Noma ungazange sowukholwe mani, utentise nje, uhloniphe bekunene langa lakho lethi udibane naNkulunkulu lela namhla. Siyabonga. Asivusele Maswati lamahle, mavuso ekuseni, emini yasekuseni, egameni lenkosi. Ake sibone labathi bakhona bajabulile kuba se-Biggest Braai namuhla egameni lenkosi. Ngiyacela wena lomele makhosi, phini landvunankulu, bantu benkosi, sigodlo sonke, ngemvume yenu, uma nomuntu afunde nje nalivesi, angeke ngithakude, sitawube sesivele sesiyavula ngemthandazo, ngoba ngathi ngimngedwa lophethe iBhayibheli emavuso lomhla. Angivele ngivule ngale lami encwadini yaJohane wesibili, Maswati lamahle. Ngawufunda nje verse number 2, chapter number 2, verse number 2. Uthi, kwathi ngelanga lesithathu kwaba nemshado eKhana laseGalile, unina waJesu abekhona naye. Verse number 2 uthi, kulowo mshado Jesu abemenyiwe kanye nebafundi bakhe. Haleluya! Nginaka nje lokuthi kwakunemcimbi lomkhulu. Sengiyathi cabangela nje wena lomele makhosi kwekuthi babe bantu babebulala inyoka njengoba emaSwati abulala inyoka emavuso lomhla. Lithi iBhayibheli Jesu wafika wabakhona. Angisho nje lokumbalwa kumbe lokubili, buhle bekuba khona kwakhe. Awungixoleleni maSwati, vele lisonto, ngimane nje ngikhulume kafishane lo 2 seconds. Uma akhona Jesu, ungete wabona bumqoka makusaqala kufika kwakhe, kodwa kusaqhubeka uhamba ubone bumqoka bakhe. Kuthiwa ke Jesu umshado usaqhubeka, kwase kuphela liwayini kuloyo mshado. Kanti phela bunanzi bemshado nobeke umcimbi, ngibekise njengasemavuso naku sesiphelelwe inyama, siyahamba sikhuluma maSwati, uthi wanakala umcimbi, saphelelwa inyama, yaphela liwayini ekhathini ekhathi nemshado. Lithi iBhayibheli sewuphelile ke liwayini, unina waJesu naye wagijima wathi, "Nkosi, sebade liwayini." Lithi Jesu wafika waguqula emanti aba liwayini. Nangabasakhona Jesu emavuso, uyawuphila. Philani maSwati, maSwati lamahle. Asivale mehlo sithandaze. Baba wethu longcwele, yise unkosi yethu Jesu Kristu, njengoba wawumenyiwe ekhana laseGalile, khona kwakunemshado, uNkulunkulu wethu ongcwele, nathi Nkosi simaSwati siyakumema, ngoba wena ungumqalisi phindze ube ngumphelelisi wato tonke tintfo. Yebo Nkosi, sesiyakumema njenga Ezra thandaza avula lithempele laSolomoni. Livi lakho lithi wathi, Nkosi, sesihlangene, wota nawe ube khona. Sisho njalo Nkosi, simaSwati emavuso namhla, wota Nkosi ube khona, ngelihle igama lika Jesu, amen. Sanibonani kaManzini. Sanibonani kaManzini. Lomelele indlovu yemhlaba lengiyona sibonza saphilani maSwati. Sigodlo, tindvuna tembuso, umphathi sifundza kaBanzini, boshifu labakhona namuhla, sihlalo wenhlangano yaphilani maSwati. Baholi belidolobha lakaManzini, councillors kanye nalamanye emadolobha. Town clerks owakaManzini, ema-sponsor, tinkampani kanye nawo wonke lokhona kulo kutohlanganyela nathi kulomcimbi. Tinsatheli letikhona kanye nani nonke bekunene. Sanibonani phindze. Siyabonga babe meya, simshayele tandla bekunene. Sicela ngokutithoba lokukhulu, sicele indvuna yembuso lekhona la kube ngiyo lesicelela liphini landvunankulu libeke inkulumo bekunene. Babe Ngcamphalala, minister. Sikelem sa minister. Asibonge mphathi hlelo lomele indlovu yemhlaba, umhlonishwa DPM losemkhathini wethu, bobabe boshifu labasibukele emango, meya welidolobha, libandla lelungisa philane. Nabo bonke labakhona, abantu abenkosi nawo wonke lekhona nesive lesikhona. Mphathi lihlelo, kwami kuncane ubonga nje umsebenzi lomhle kangaka, likakhulu lowentiwa nguyo Indlovu Yemhlaba. Uma ubuka la ngaphandle uyabona le ndawo ukuthi ayisekho kwayona, sekudingeka lapho kutawakhiwa vele lidolobha nje balibona indawo lokutawuthiwa lebuke lo msebenzi waphilani, ngoba kusuka le enhla sekude ngisho parking. Uyabona ke ukuthi sive lo msebenzi siwusekela kanganani. Ngalamagama langa wena kunena ngicele yena umhlonishwa DPM kube nguye lotawenta umsebenzi, kucela yena la lomele Indlovu Yemhlaba kulomsebenzi walamuhla. Siyabonga Nkosi. Longena angusihlalo waphilani kanti uphindze uphethe nangumcimbi lesihlangene ngawo la. Mntwana Nkosi lomele Indlovukazi Mhlekazi, bantu babenkosi labeluleka bukhosi boba betikhulu, induna yembuso lomele isifundza sakaManzini, bosomabhizinisi, tihlobo tethu letisita ngetimali, laba labatokosa lapha namuhla, nani nonke bekunene labahlabelelako netintsatseli. Sithatha lelithuba, mntwana Nkosi, ukuthi bongela ukuthi akuthume Mhlekazi kube nguwe lotaba ngumlomo wakhe kunangumsebenzi lomgcoka. Maswati lamahle, lilanga leli besilithandazela, besathi uthi namhla namhla limgcoka lelilanga. Ingwenyama Sobhuza wesibili wefika emhlabeni ngaleli langa. Yekunene ke Indlovukazi iphindze ibona kwekuthi umsebenzi lofana nalo lesiwubita ukuthi i-biggest braai awubanjwe kaManzini, ubanjwe ngalolu suku. Bekunene emaSwati ayatiwa ngekusebenza kwawo, ayatiwa ukuthi enta tintfo ngekwawo. Sibonga ke lokuthi umntwana Enkosi sowukhona la leke kuthoba lokukhulu. Sitamcela bekunene ukuthi asethulele asibekele inkulumo yeNdlovukazi Mhlekazi. Nkosi. Mphathi welihlelo, chairman wakaphilani, liphinda nduna nkulu, oshifu, meya, bantu benkosi, ominister labakhona na commissioner of prisons lengibonile la, netitatanyiswa tonke letikhona, nibe kunene siyanibingelela ngeligama leNdlovukazi. Nkosi Mhlekazi, cha, bekunene nami nangisukuma ngida lapha nje sengijabulile kuthi nangibuya nangibuyele eNdlovukazini ngiyobika kuthi ngikhanze umsebenzi lomuhle lomkhulu kangaka. Kuyinjabuleke nakimi sithi awuhamba ngiphethe emagama lamahle kuye wekunene. Lilanga lelikhulu elibekunene la kutalwa khona ingwenyama lesiyahamba, kepha-ke ke lilanga lelihle namuhla futhi ngobe naku sesinale mgido lomkhulu. Lokuthiwa i-biggest pride. Lesithi sibonga yona indlovu yemhlaba kusendela lolusuku kuthi lube nje kulusuku phela lapho siqoqobeka imali khona, lapho tiyawusita abantu abadzala, bogogo nabomkhulu nebantwana basendlunkulu. Lusuku lolu loluhle lefute ngabe Maswati sonke siyalujabulela, ngobe kude lotsandza ukuthi gogo wakhe, mkhulu wakhe, noma umntwana loyo lokhubatekile lonjani ukuthi angaphila kabuhlungu. Lapha imitamo yakhe wekunene ukuthi kubonakale ukuthi sive sakhe siphile kahle. Mama, that's for me. Nkosi masudlalile esiyakhona. Mina ngifuna Mina ngifuna ukuthi makhelwane sibone sicabanga. First off, always off my passport. Never know when I'm out the country. That case is baby, keep me elevated. I work hard when I'm medicated. Now poof poof when I blast off. I'm zigga zigga with the mask off. A circle is smaller now back off. I can hella stupid with my ass off and I. Bela son vikatse ngalabo. Maten jonji maling tatsu ngababo. You call that a hustle? Damn, I'm a short. Ngatutive mandla please ulibambe ngakashoni. Yo, question mfana ngene bomalu. Question mfana ngene bomalu. Ihloniphi ku, ukhulele ku. Yo, question mfana ngene bomalu. Question mfana ngene bomalu. Question mfana ngene bomalu. Ihloniphi ku, ukhulele ku. Yo, question mfana ngene bomalu. And they told me I couldn't do it. I had to prove them wrong, I had to go pursue it. Now that I got it, I'm working on never losing it. Thinking on my community, opening opportunities. Lifetime where I got my game back. No city, they don't know my name, Matt. None and I feel where you stay, yeah. I'ma lose, by the way, yeah, that. Look at the people that I put on. They try me instead, so I'm back in the parking lot. Yes, I said, like, give me any problem. How can I say that I'm better, but I'm alive? What's it when I hamba get Zala, Zala, Zila, B, Hangne, Zaba, how you feel? Gunning for the 100 mil. I'm number one in my own city. You know I choose for my city, man. I'm getting love from my people, oh, what a feeling, oh, what a feeling, done. Yo, question, fana, kene, bo, malu. Question, fana, kene, bo, malu. Ihloniphi ku, ukhulele ku. Yo, question, fana, kene, bo, malu. Question fana ngene bomalume. Question fana ngene bomalume. Ihloniphi ku ukhulele ku. Yo, question fana ngene.